Teta kuti maphunziro tikakhala kuti tikumanga maklasi ambiri tikupeza kuti kupereka maloni ndiye kuti ana ambiri azikati akuyenda so mitunda itali mukaona maklasi maskulu mwathu mutikuthamangitsaso nkhani ya madzi tili ndi vuto la menstrual poverty panopo muiona manifesto ya Malawi Congress Party tikunena kuti going forward pa second term ya Chakwera ma pads sikuti azipangidwa tax akafati kufuna kuti kusapezeke mwana wa Jomba school ifa cha Msambo ndiye mukaonetsetsa maphunziro ndiwoti tikubweretsa inclusivity kuti aliyese athe kukhalamo ulamuliro wa Chakwera wayesetsa kuti munthu osauka adziwe kuti misonkho yanga ikuyenda bwanji ngati tifuna tidziwe kuti maphunziro akuyenda bwanji muona kuti skulu za Mkombaphala zimene zikulandira chakudya zimachuluka pano mutati muyang'ane ngakhale ma schools of excellence I think ndi 2 months ago timapanga launch 34 zimene amanga Chakwera mukati muyang'ane zimene akupanga Chakwera ku health ngakhale mutati tingotenga misewu ndiye bwino ndiyolimba komanso ndiyoti ana athe kupita ku skulu bwino ndiyo panga linki ndi ku maskulu yopanga linki ndi ku health tikufuna mtsogolera amene amatha kupanga imene amati coordination osati kupanga development imene isali connected ine monga nduna ya za maphunziro au kachenjede ndine onyadira kwambiri chifukwa iti kuti digitization kamuti artificial intelligence tunena pano Malawi ili pabwino kuti kuno ndiye kumene kukhale regional hub ya artificial intelligence wina nkumafunsa kuti ndi ntchito ya artificial intelligence ulendo uno mayendetsedwe a dziko kaya ndi ku health kaya ndi ku maskulu kaya ndi kuti industry manufacturing ili mu 8mm strategy idalira 8mm strategy idalira digitization kutanthauza kuti zimene Chakwera akupanga kukweza digitization kapena kugulitsa ntchito kwa makina kuthandizaso kuti tigulitse kwambiri chifukwa tidzitha kupanga zinthu zimene tikupanga monga matractor tikupangaje tapange ali ambiri chifukwa machine akamapanga zinazi zipanga create kuti production ikwere komanso zintchito zichuluka chifukwa choti owapanga program machine wakhala ambiri ndeine ndinganene kuti lero meti kukwana 61 years munthu atata ndifunse kuti maphunziro akuyenda bwanji ndibwereze ndifonyadira kuti tikukwana 61 pasi pa ulamuliro wa MCP imene otsogozedwa ndi Dr. Lazarus Makathi Chakwera chifukwa maphunziro akubwerera mchimake taongola mafupa amene amavuta apapa ndipo sitinamalize pali ena ofunika abesejare nditu ndi zimene Chakwera amapanga posepa ifa mkati muone pa zaka zimene alamulira iwo 5 zitatu tikanena kuti ziwiri zatha akulimbana ndi COVID kudzabwera kolera kena ku cyclone Freddy zaka zimene zenizeni zimene tinganene kuti tikuwapanga assess ndi 3 years koma chipanichi kapena titi Chakwera pa 3 years ipo atulutsa cha masukulu atulutsa panopo yakuchango chibloko cheche pafupi kutaya ku Unima mukapita ku mast it's just finishing touches Chakwera aonetsa kuti kupereka kwawo kwa quality education ndikuonetsetsa kuti azimayi akhalemo aulumali akhalemo koma makamaka ndikosasankha pajanza tuta DPP amachita kuwauza anthu akumpoto kuti they can do without them ndipo iwo they are not leaders koma Chakwera sana tukanepo mtundu ndi umodzi omwe in fact mtati muone mena ayendetsera zinthu DPP achitofika po machotsana pa mpando nkhani yake akuti mumathokoza Chakwera kuti akupatsani chimanga kuonetsa kuti Chakwera akugawa chimanga paliponse ngakhale ku opposition maphunziro athandizika chifukwa cha CDF Chakwera anayipeza CDF ili musi ayikweza wakafika ku 200 ayo sakumapatsa MCP wokha DPP ili pampando ine nali mparliament anzatha malandira ma 20 million pamwamba pa 9 imene timalandira Chakwera sana pange zimenezo andi chitsanzo chachikulu kwa ife unduna wa maphunziro Chakwera aonetsa kuti nditsogolera amene amafuna kuchongedwa ku parliament sajomba akuonetsa kuti iwo malamulo amamvera ndipo budget akayipanga akumayitsata ine lero monga nduna ya maphunziro mukamva 61 years mungodziwa kuti iyi 61 years celebration ikonetsa kuti Chakwera ndi amene akuyeno khala pa mpando ndi amene angathe kuyendetsa chitukuko ndi mzati wa chitukuko moti apo alemba 61 years pamenepo mungolemba kuti Chakwera awinaso boma ndi lomweli sitikusintha tufuna izi zipitirire zikomo kwambiri Dr. Jesse Kabwira amene ali nduna yona za maphunziro au kachenjede mdziko muno.
kutifotokozeratu mmene kumeneku ku nduna wawo zinthu zasinthira, mmene zinthu zikuyendera, maphunziro mmene akupitira patsogolo, akambapo ndithu za maloni amene akupatsidwa ndithu ophunzira amene ali ndi kuchepekedwa kwa ndalama zolipira ku sukulu ngati zimenezi. Cholinga nkuti mwana aliyense alandire maphunziro malingana ndi mmene akuyeneka kulandirira ndithu, aliyense alandire maphunziro kuti amuthandize kuti tsogolo lake lipite patsogolo. Pano tsopano ndili ndi inkosi ya makosi Mberwa. Mwadzuka bwanji? Tadzuka, tikaini mwadzuka bwanji? Tadzuka. Takwanitsatu zaka 61 tili pa ufulu wodzilamulira. Tangotiuzani kuti kumbali ya chikhalidwe tikukamba zonena kuti zinthu zambiri mwina muzaka muzakhala zikusintha, kumbali ya chikhalidwe zasintha mota. Zinthu zambiri zasinthadi, pamene tikupanga tikusangalala zaka 61, zambiri zachitika. Kwambiri taona chikhalidwe chikubwerera mbuyo malingana ndi anthu kutengera zachikunja. So siku ngati limene limatithandiza kuti tipange reflect, ona kuti kodi ndi ziti zimene tachita bwino, zimene sitinachite bwino ndi ziti, ngati Amalawi tingatani kuti tikonze ku going forward, chifukwa zomwe zalakwikazo titengerepo phunziro tizipita kusogolo. Fa monga mukuziwa dziko la Malawi lili ndi masomphenya ake a Malawi 2063, mene momwe muli nkhani za kuchosa umphawi, komanso Amalawi azikhala oziyimira paokha. So tonse ngati Amalawi tiyeneka tikhale siku la lero kusangalala, komanso mumaganizira unalo kuti tingakwaniritse bwanji masomphenya. Fani chinthu chomvetsa chisoni kwambiri kumaona kuti siku la lero mkhalidwe wathu uja wabwino uja olima uja unabwerera mbuyo, anthu sakulima. Anthu amene ali ndi minda pano angopangisa rent minda. Boma likumabweretsa ma initiative abwino amene ngati anife achaopereka ma fertilizer, anthu amakatenga fertilizer uja mamota apitise kumunda akumagulisa, chimene chili chobwezera mbuyo Amalawi. Fa siku la lero zaka 61 sitingamakhale so Amalawi ajaonena kuti tili ndi njala. Ndi ma initiatives amene alipo ndi nthaka yabwino imene tili nayoyo. Bwezi panopa tikumanena kuti Malawi uja ndi amene akudyesa ma neighboring countries, chifukwa chaonena kuti khamaliza nayo naloja anthu tinalisiya. Mkhalidwe wabwino uja anatisira akamuzu chaonera kuti chuma chili munthaka zonsezi tinabwerera mbuyo. So kwa ineyo siku la lero limandipangisa kuti tizipanga reflect, tikhale pasi ndikuganizira kuti tachokera kuti ndi chani chimene tapanga bwino, ndi chani chimene sitinachite bwino, kupita kusogolo tipange mwamtundu wanji. Komanso ndi nkhani yomweyonso tikamaonanso timaona nkhani yaonera kuti kodi udindo fwa pakanali panopa nkhani yaikulu imavuta ndiyo kuti tindi maufulu ochuluka kwambiri, ndipo anthu maufulu anauziwa koma amangosankhapo ufulu opanda udindo. So Amalawi tikuyeneka kuti tikhale anthu onena kuti tizikonde dziko lathu, popanga chinthu tizipanga kuti tizasiyireso ana athu kusogolo kuti azapeze pabwino. Fwa ife tapeza pabwino, makolo athu anatisiyira. Ifenso tikamakhala mawa tifuna kuti tisiyire dzikoli pabwino kuti ana athu azapeze tili pabwino. Nde uku kunzimbako mwina tangotifotokozerani kuti pamene tikukumana ndi mavuto amenewa kunena kuti mwina kubwera zikhalidwe zakunja kwambiri, mwina mafoniso kwambiri, ana amasiku anagwiritsa ntchito mafoni kwambiri, ndi chani chimene mumachita kapena mukhale mukuchita kupita tsogolo muno kuti Amalawi tizidziwikabe kuti ndife Amalawi potsatira chikhalidwe chathu chachingoni, chachiyawo, chachiromwe, chikhalidwe chathu chachimalawi? Yeah, indeed, ifeyo I think mwina mwezi wa mawa mwamvapo kuti timakhala ndi umthetho chaka ndi chaka. Ndi njira imodzi imene timafuna kuti ana komanso ifeyo akuluakulu tizaonesera ana aja chikhalidwe kuti timakhala chonchi, akuluakulu ankakhala chonchi. So timakhala ndi mwambo umenewo chaka chinocho uliko pa 9 August, ndipo ndapempha Amalawi onena kuti amene ali ndi kuthekera tiye tikakumane kumthetho kuja, kumakhala ndithu zikhalidwe zathu kudya nyama. Umene uja manga mumuziwa mngoni amaziwika ndi ngodya zitatu. Nyama idyedwe, ngodya zake zikhale zitatu. Nyama pamene paja ndikuti kamowa bora kuchalisha sandi chose ndingopanga zachikhalidwe. Komano pamwamba pake so pamafunikaso kuti azimayi oyimba nthungululu azikhala pati ali pamenepo. Komanso chimatipasa chilimbikiso kuti akaone mene angoni amavalira. So kwa ifeyo tikutenga initiative imene yonena kuti chaka ndi chaka timakhala ndi mwambo umenewo, ndicho linga chona kuti chikhalidwe chathu chizidziwika, anthu azizozota angoni amakhala motero. Komanso sizikuthera pa umthetho
chitopoka anthu mafumu palopamba amachitsitsa chinthu chija pa tiye level akumakhala ndi mwambo onena kuti nawonso ana amene sanakwanise kupita ku Horachi azipezeka kuti nawonso akuona kuti chikhalidwe athu chikumakhala mwa mtundu wanji komanso ma initiatives monga mwanena kale kuti masiku ano nkhani ndi amafoni tikumakhala chikhalidwe chetu machipanga document ndi cholinga chonena kuti chizuzungulira kandi ma TikTok ngani ma Facebook ana masiku ano azionabe unena kuti kodi chingoni chimayenda motere so we are trying kunena kuti tifikire monse munjira yomwe tingathe kuwapezera anthu ndi cholinga chonena kuti aziwe kuti chikhalidwe chikuyenda chonje ndipo sichinafe chikupitirirabe. Zikomo kwambiri amenewo ndi inkosi ya makosi Mberwa yaku Mzimba kuti fotokozeratu kumbali ya chikhalidwe mmene akuchipititsira patsogolo ku Mzimba komanso kupanga dziko la Malawi kuti ife Malawi tipitirire kudziwika ngati Malawi tisakhale odziwika ndi zikhalidwe zimene zili zakunja ndi makamba zoti kukhala mwambo ndithu umene wachisangalalo magule zolankhula koma kumapeto kwake masanawo kukhala mpira nde tonse okonda mpira tisatalikire tione kuti kodi matimu amene akupikisana ndi ati sindikuwuzani koma mukhale pomwepo kuti muonere ndithu masewero a mpira mmene mumakondera muja. Ndiye timakamba za zinthu zosiyana-siyana zimene zachitika m'Malawi muno komanso akuluakulu amene tacheza nawo akhala kuti fotokozera ndithu za zinthu zina zimenenso zachitika m'Malawi muno anena ndithu kutsindika mfundo yonena kuti iyayi mavuto samalephera mavuto alipo m'Malawi muno sanathe komanso maiko ena mavuto alipo koma ngati boma likuyesetsa kuti pali mavuto ena akhale akuchepa pang'ono nkhani ya ulimi tikhale odzidalira pa chakudya tisamagone ndi njala komanso nkhani za umoyo zipatala zilipo kuti anthu munthu wadwala usamayende mtunda wautali kuti ukapeze thandizo la mankhwala komanso timakamba za ufulu ulipo ndithu ufulu wakulankhula ufulu wa kulemba nkhani zosiyana-siyana kuti anthu azidziwa kuti mdziko muno muchitika zotani komanso timakamba zonena kuti pa zaka 61 zimenezi ufulu umenewu wakhala ndithu ukupita patsogolo monga ngati kuteteza ana kunchitidwe mwina za nkhanza zosiyana-siyana tikumamva kunena kuti mwina mwana akakhala kuti wachitidwa chipongwe ndi munthu khoti silimasekerera limakhala kunena kuti akaweruza umva kuti munthu amene akuyeneka kukakhala ku ndende zaka mwakuti kutanthauza kuti anthu ena atengerepo phunziro kuti mchitidwe umene usamakhale ukuchitika ukupitirira ndithu komanso pali nkhani ija ya masomphenya a dziko la Malawi a 2063 amenewa ndi masomphenya amenetu akulankhulana ndi masomphenya aja a Sustainable Development Goals SDGs amene timanena kuti akutifikitsa mpaka chaka cha 2030 koma masomphenya a dziko la Malawi a 2063 mpaka 2063 komabe akumagawa ndithu pa 10 years kuti nkuona kuti kodi chingatheke pa 10 years ndi chani chimene chingapezeka kuti chikutheka pa 20 years ndi chani ndiye masomphenya amenewa a dziko la Malawi akhala akugawidwa ndithu kuona kuti amenewa agwira ntchito motani komanso dziko la Malawi tikaona kuyambira mbuyomo kufika na lero maiko osiyana-siyana ma-president osiyana-siyana amene agwira ntchito mdziko muno ngati atsogoleri akwanitsa kuchepetsa mwina umphawi tineneza umphawi kuti mwina tikayerekeza ndi zaka za mbuyomo kumene tikuchokera titha kuona kuti iyayi umphawi umenewu ndithu wachepa osati kuti ungatheretu koma kuchepa ndithu kufika ma level abwino ndithu madzi aukhondo ndithu zasintha kuchokera pa 6.9% mchaka cha 2000 kufika pa 17.8% mchaka cha 2022 kutanthauza kuti tikupita ndithu chitsogolo sitili pomwe paja pano ndili ndi mtolankhani wathu ameneyi ndi Patrick Dambula. Patrick, tangoti fotokozera zina ndi zina zimene watsatira makamaka zolingana ndi ufulu umenewu chikondwerero chimenechi cha 6 July. Zikomo kwambiri Khadija, chikondwerero chimene chitu lero chakumbutsa Malawi mmene zinthu zinayenera kukhalira mmene zinkakhalira mbuyomo akati 6 July. Ndinali kunjaku kwa stadium anthu akubwerabe ambirimbiri malole amene akubwera kuno anthu amene ali pa gate kufuna kuti alowe munomo sizocheza. Chikondwerero ichi chakumbutsa Malawi
kuti kodi akati 6 July ndi chani. Tikuonena pano po stadium ndithu yadzadza kale, malo akuoneka apo ndi apo ndi apo kuti malo atsalanda amenewo. Ndithu ndi chikondwerero chopambana kusonyeza kuti Amalawi ndithu anachiyembekezera, ndi chinthu chofunika kwambiri ku mtundu wa Malawi chimenechi. Mwina ku ntchito zosiyanasiyana ino twanzathu atwankhani mumakhala ndithu mukuyenda mupita uku tangoti fotokozane zina ndi zina zimene mwakhala mukutsatira makamaka tikamakamba za ufulu zinthu zachitukuko zimene zakhala zochitika m'Malawi muno zimene mungathe mwina kugawana ndi Amalawi ndi zotani. Umakhala mwayinso kuti tibwerere mbuyo nkuona kunena kuti kodi tachita chani ngati dziko pa chitukuko cha dziko lino kuchokera zaka 61 zapitazo kudzafika lero. Ndi mwayi waukulu onena kuti tione kuti kodi tachita chani pa nkhani ya chitukuko. Nde zikuoneka kuti tapita patali ndithu pa nkhani ya chitukuko, chifukwa lero lino sitingayembekezere kuti Malawi akuoneka bemene analili. Ndikhupira lo munthu amene wakhala ali kunja kwa dziko lino atabwera lero mulilongwe asochera ndithu poona chitukuko chimene chachitika posachedwa apa misewu zomangamanga zinthu zokuti mwina wina wake akhoza kudabwa kuti kodi apa ndepati. Nde tapita patali pa nkhani ya chitukuko komanso ufulu umene tikunena lero. Ufulu ndithu kuti anthu akhoza kupanga zinthu momasuka ngati dziko, kupanga mabizinesi, kupanga izi ndi ufulu umene tikuyenera kunyadira ndithu lero. Komanso tizikamba nkhani ya mtenderenso ndi chinthu chimene chili chofunika kwambiri. Chinthu chimodzi chimene tikuyenera kuchipanga value ngati Malawi ndi mtendere umene ulipo mdziko muno. Maiko ena alibe mtendere umene tikunena lero pa, ena sangakwanitse kusonkhana ngati imene tasonkhanira panopo chifukwa chokuti kulibeko mtendere. Chinthu chimodzinso chimene tikuyenera kunyadira ngati dziko mu zaka zimene zizi ndi mtendere umene takhala tili nawo. Dziko la Malawi limachita bwino kwambirinso pa nkhani ya mtendere. Olo atati tiwerengere kunena kuti mu Africa muno tili pati, dziko la Malawi limawerengedwa kuti dziko limodzi lochita bwino pa nkhani ya mtendere. Ndiye mtendere ndiye chiyambi cha chitukuko, chifukwa palibe chitukuko chingachitike popanda mtendere. Ndiye ndithu tapita patali mu zaka 61 zimenezi zimene takhala tikuchita ufulu wathu chonchi. Zikomo kwambiri Patrick, ameneyo ndi mtolankhani wathu Patrick Dambula, president wa dziko lino komanso president wa dziko la Botswana wafika ndithu kuno ku Bingu National Stadium. Nthawi iliyonse timva ndithu lipenga la ulemu kupereka ulemu kwa mapresident awiriwa, ndipo pamene dipiti wa galimoto zimene zikuyenda ndithu pang'ono tiona kuti iyayi zinthu zakhala ndithu zochitika mu zaka 61 zimene takhala tili pa ufulu odzilamulira. Pano ndili ndi Mayi Chindevu Komani Mandevu amene watu analiso nawo mu komiti imene imakonza chikondwerero chimenechi. Tatiuzani kuti kodi zayenda bwanji mukukonzekera chikondwerero chimenechi? Ayi, tikoza kunena kuti tayesesa ndithu kuti tikonzekere bwinobwino dziko la Malawi tisangalale ndi kukondwerera pamene tikukumbukira tsiku limene dziko la Malawi linalandira ufulu kuchokera kwa atsamunda, ndipo zimene zakonzedwa mu tsiku limeneli ndikuti pakhala perete wa asilikali, magule ochokera mbali zonse za dziko la Malawi, azoyimbayimba musical bands, komanso pakhalanso display ya police dogs. Kumapeto kwake kukhala mpira pakati pa dziko la timu ya Malawi ndi timu ya ku Botswana. Mlendo wathu olemekezeka pamwambo umenewu ndiye kuti ndi president ochokera ku dziko la ku Botswana. Chabwino pano patu pamene tukamba pano stadium yadzadza ndipo anthu akulimbirana panjapa kuti alowe. Mwina anthu nkumanena kuti mwina chimene mwina special kuli magule kachani komabe mwina kusonkhana kumeneku nkofunikira bwanji kuti Amalawi akhale malo amodzi? Kusonkhana kumeneku ndikofunikira kwambiri chifukwa ngati dziko la Malawi ndiye kuti tonse tikuyenera tiziyenda limodzi kuti dziko lathu la Malawi litukuke. Ndipo pofuna kuti amene atafike ku stadium kuno akhalebe ndi mpata woti aone zimene zikuchitika, ngakhale atakhala kuti sanathe kulowa panjapa tayikanso ma screens akuti
amene ati akhale panjapo azitha kuona zimene zikuchitika mkati mwa stadium. Chabwino ndikudziwa zonena kuti mwakhalanso mukuona ndithu zachikhalidwe cha mdziko muno komanso umodzi. Tangotiuzani mwina pomaliza mwammangu kuti kodi tikamakamba za umodzi mdziko muno tikuukwaniritsa kapena tinausiya mwina kalekale mmene president woyamba amalimbikitsa? Sitinausiye mwambo uno ndiye kuti tikhozonena kuti ndi mbali imodzi imene tikulimbikisa umodzi. Chifukwa chake anthu obwera kumana umenewu chisangalalo chimenechi ali ochokera madera osiyanasiyana, zipani zosiyanasiyana, zipembedzo zosiyanasiyana, mitundu yosiyanasiyana, kuti tonse ngati Amalawi tisangalalire limodzi. Zikoma kwambiri. Amenewo ndi Dr. Elizabeth Gomani Chindevu amene watu nawonso anali mu komiti imene yakonza chionetsero chimene chikondwerero chimenechi cha 6 July, chikondwerero chonena kuti yayi takwanitsa zaka 61 tili pa ufulu odzilamulira. Ndiye ngati timamva pansi paja phokoso mu stadium muno, mayi wa fuko lino, mayi Monica Chakwera afika kuno ku stadium, ku Bingu National Stadium, kudzakhala nawo pa chikondwerero chimenechi. Nthawi ina iliyonse president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mulendo amene ali president wa dziko la Botswana akhale akufika ndithu kuno ku Bingu National Stadium. Ndipo tu akafika alandira ndithu timva fanfare komanso alandira salute ya ulemu kuchokera kwa asilikali athu ankhondo. Ndipo tu adzapita pa saluting dais pamene tu akaendere ndithu akalandire ulemu umenewu. Ndipo tu titero kuti asilikali ali njoo ndithu mbwalomu, asilikali ochokera magawo osiyanasiyana ausilikali mdziko muno, ankhondo ndithu tikutha kuona abandi alipo mpano, komanso mabacha alipo mpano, amarini alipo mpano, magawo osiyanasiyana a asilikali amene tinawo mdziko muno ali ndithu njoo mbwalo limeneli. Pamenenso tikuyembekezera kuti pa chisangalalo chimenechi tiona ndithu zionetsero zosiyanasiyana nthawi iliyonse fanfare. Limenelo linali lipenga la ulemu kusonyeza kuti president wa dziko lino komanso president wa dziko la Botswana afika kuno ku Bingu National Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Akwera galimoto ya mpandadenga pamene ndithu akuzungulira ndithu mbali mwa stadium imeneyi ukuti ndithu akubaibisa anthu amene asonkhana kuno ku stadium. Kwasonkhana anthu ambiri, tikutha kuona ndithu kuti yayi anthu osiyanasiyana, anthu timadziwa zoti timakonda ndithu za nsangulutso komanso zochitika timafuna titsatire kuti kodi mdziko mwathu muchitika zotani. Komanso mpira, nanena za mpira kuti yayi kuli mpira wa dziko la Malawi, timu ya Malawi komanso timu ya dziko la Botswana. Apo tsopano ndikuona kuti yayi president wa dziko lino komanso president wa dziko la Botswana zija timanena zija kuti yayi chisangalalo ndithu chokha kuno ku stadium kubaibisa ndithu anthu amene asonkhana pano. Chimakhala chinthu ndithu cha mtengo wapatali kuti pa chisangalalo ngati chimenechi nkubweranso mulendo olemekezeka ochokera dziko lina kudzakhala nanu, imakhala ngati yayi kukuthandizani, kukupatsani support kuti tsopano mwambo umenewu ukhale ukuyamba nthawi ina iliyonse. Ndili ndi mtolankhani wathu apa Beatrice Mwape. Beatrice,
unabwera kuyamba paja apa wabweranso tangotiuza zina ndi zina zimene waona zikuchitika mkatikati mwa stadium. Ndituli mkatikati mwa stadium muno taona azimayi akuvina monyadira, anyamata tikumva azibambo akulita sazitoliro konseku ndikukondwerera makamaka ulendo umene dziko la Malawi wayenda kuchokera mchaka cha 1964 kufika pano. Mongofotokozerapo tikayang'ana dziko la Malawi lakwanitsa zinthu zochuluka kwambiri muzaka zimenezi. Tingoyamba ndi ufulu makamaka wa amayi komanso kuonetsetsa kuti palibe kusiyana kwakukulu pakati pa amayi ndi abambo. Dziko la Malawi lachita bwino kwambiri. Pakadali panopo mumatha kuona kuti ku nyumba ya malamulo kula amayi ochuluka amene akuyimira madera awo osiyanasiyana. Posachedwa pa tikuonanso kuti mwina tikhala ndi zisankho amayinso atuluka ochuluka. Kuphatikiza pamene popo tikayang'ana maofesi akuluakulu amene ali mdziko munomo, kuyang'ana ofesi ya speaker, mkulu wa polisi, mabungwe osiyanasiyana, ombudsman, onse ajanda azimayi. Zonsezi ndi zinthu zimene dziko la Malawi lakwaniritsa makamaka pa nthawi imene yakhala pa ufulu likudzilamulira lokha dziko linoli. Kuyang'ana kumbali ya maphunziro panopo dziko la Malawi likwaniritsa kupereka maphunziro kwa ana a sukulu amene ali ochuluka kwambiri. Chiwerengero chimene chichikubwera chifukwa chonena kuti panopo dziko la Malawi lili ndi kuthekera wani kophunzitsa posachedwa pamaona makoleji ambiri akutsekulidwa aphunzitsi. Makoleji amene wawa kuthandiziranso kuti aphunzitsi akhale osulidwa bwino, maphunziro apite pamwamba, koteronso kuti ana azitha kukhala ndi chidwi choti adzipita ku sukulu ndi kukaphunzira kupeza maphunziro apamwamba. Zikomo kwambiri Beatrice pamenepo president wa dziko lino komanso president wa dziko la Botswana upita pa saluting dais kuti alandire salute ya ulemu.